komansman, tafsir Soura Al-Qasas, le resi, le kont, bann zistwar ki vre. Soura Al-Qasas, se Soura 28. Li ena 88 verse. So revelasion inn fer Makka, exsepte verse 53, 54 e 55 ki ti'nn revele a Madina. Sa bann detay la, nou gagn zot dan bann liv tafsir, e li bon mansionn zot pou ki ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li kone toultan ki letid tafsir, letid hadith, letid fiqh, zirispridans, e listwar islamik, tousala bann letid ki res tre, tre seryez. E ena verse 85, sa ti revele dan enn landrwa ki apel Al-Juhafa, apre Soura An-Naml, Soura Lafourmi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Soura la koumanse, premie ayat, Ta Sin Mim. Bann let separe ki zis Allah Taala tousel konn zot signifikasion. Ena koumsa 14 let dan Koran ki paret dan form separe. Kan nou konn Alif Lam, Yasin, Qaf, Sad, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad. Ena 14 antou. Ena plas kot bann oulama tafsir inn fer enn konstriksion avek bann let la, pou ki bann ki aprann, si zot anvi rapel bann let la par ker, zot rapel. Zot inn form Nassun, vedir enn pasaz. Hakimun, ki ena sazes. Qati'un, li transan. Lahu sir, li ena enn sekre. Me sa, li pa tafsir, li pa ena nanye pou fer avek explikasion Koran. Zis enn konstriksion pou rapel 14 let ki Allah Taala servi kouma bann let separe, huruf muqatta'at, ki zis Allah Taala tousel konn zot signifikasion. Par sa bann let la, Allah Taala met enn defi. Li met enn defi kikonk pou prodwir enn liv kouma Koran. Tou bann let la la. Boukou bann liv ki dimoun inn ekrir, bann lezot inn imite. Me tandi ki Koran, li inimitab. Li res inik dan so stil, dan so signifikasion, dan so prezantasion. E bann kiksoz ki Koran inn dir depi biento 1440 an, bann kiksoz ki Koran inn dir depi biento 1440 an, aster la, dousman, dousman, lemond pe dekouver. Ena 3 an de sela, savedir lane 2019, kont, li pa 2016, kar 2014, 2015, bann Amerikin, petet NASA, mo pa tro kone, ti al fer resers lor enn zetwal pwisant, ot. Pandan 3 an, inn fer resers pou ariv a la konklizion ki li ena enn briyans extraordiner e dan so lantouraz ena enn son. Apepre koumsa. Letan zot dir sa aster la, bann savan mousalman ti pe dir deza soura Was-Sama'i Wat-Tariq, enn zetwal pwisant e ena enn son dan so lantouraz. Tariq. So bann let prinsipal se Ta, Ra, Ka. E sa Tariq la ena signifikasion tape. E mo pa tro kone, mwa, mo pa spesialis dan lang, lemo matraq, marto, marto tape, li dan sa rasinn la mem. Get komie tan Koran inn dir, e get aster la pe dekouver, e la osi ena ankor. Ena ankor boukou ki lemond bizin dekouver. Sa bann let la, zis Allah Taala tousel konn zot signifikasion. O nimero 3, zot montre zenerozite Allah Taala, ki pou enn let, pou enn let prononse di Koran, Allah Taala donn 10 benediksion. 10 benediksion kot Allah Taala pou enn let. Nou ariv a la konklizion, vit vit, ki pena okenn travay ki amenn rekonpans direk kouma lir Koran. Enn let lir, 10 benediksion. Dan sertenn sirkonstans, enn let ekoute, 10 benediksion. Nou aprann egalman par prezans sa bann let la ki Koran, bann ki oule aprann, kapav aprann li plis par lekout ki par lavi, plis par zorey ki par lizie. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa ti konn lir. Jibril alayhi salam inn donn li lord lir. Li'nn dir, "Ma ana bi qari." Mo pa enn dimoun ki lir. Enn, de, trwa fwa, Jibril alayhi salam inn ser li, inn larg li. Pou sa li'nn lir. Li'nn ekoute, li'nn lir. Pena enn text ki li'nn gete. Plis par zorey ki par lizie. Bien apre ki nou tann koz audiovisuel. Audio, zorey, visuel, lizie. E pou bann paran, sirtou, li inportan, pou bann ansegnan, li inportan pou nou konn nou bann size, nou bann zanfan, nou bann etidian, nou bann etidiant, sakenn lor ki li pli for, lor lizie oubien lor zorey, ena dimoun dir ou, mo'nn trouve sa kitpar, mo pe rapel la. Enn lot dir, mo'nn tande sa, mo'nn tande sa. Ena li balanse, me si ou dire enn bon ansegnan, li'nn resi detekte so etidian, so zanfan, dan ki li pli for, sipa lor lizie oubien lor zorey, li lans li lor la, zanfan la progres pli vit. Audiovisuel. Nou trouve dan Koran, Soura Bakara koumanse, nou trouv bann let separe. Alif, Lam, Mim. De tou tan, ziska aster la, e pli tar ziska Kiamat, dimoun pou lir Alif Lam Mim. Me kan ariv lor Soura Fil, lelefan, ena mem let, Alif Lam Mim. Selman la nou lir Alam. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Alam. Dan Soura Fil, li koumanse avek Alif Lam Mim, me nou lir Alam. Nou pa dir Alif Lam Mim Tara Kaifa. Me dan Soura Bakara, li koumans par Alif Lam Mim, nou dir Alif Lam Mim, Zalikal Kitab. Nou pa dir Alam Zalikal Kitab. Seki ve dir, Koran aprann plis par lekout ki par lavi. Selman lekout, hein? Lekout, listening, pa sinp hearing. To hear is one thing, and to listen is something else. Sami'a, tande. Istama'a, ekoute. Ekoute pli profon. La, an plas la, si mo donn enn sign, mo tap latab, mo dir pandan 30 segonn, ekoute. Nou pou remarke ki nou pou detekte bann kiksoz ki nou pa ti pe detekte. Enn ti lexperyans. Pa ankor ariv 30 segonn, 15 segonn selman la. Li paret long. E kitfwa o lwin, ou kapav tann enn veikil. Selman akoz ou'nn ekoute, ou an mezir detekte si pa li enn loto oubien enn kamion. Ou kapav diferansie ant enn kamion avek enn bis lor enn distans 500 met, ki ou pa trouve. Lekout. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn bien donn leson la. Verse 2. تلك آيات الكتاب المبين. Literalman, sa, bann verse du livre kler. Kler, so bann mo kler, so bann signifikasion kler. Me le mo tilka, li enn pronom demonstratif ki montre sa ki lwin. Kitfwa, an angle, nou konpran sa pli bien. Diferans ki nou fer ant this avek that. Nou dir this boy, that boy. Kan nou dir that boy, nou pe anvi fer konpran enn tigit lwin. Demonstratif, toule demonstratif. Hadha, dhalika. Dhalika, that. Dhalika, so feminin, tilka. Samem ki tilka nou ena la. Demonstratif lwin. Me bann oulama tafsir inn reflesi lor la. Me kifer amenn enn lide lwin lor ayat Koran ki kler? Zot donn enn explikasion, zot dir, fode pa pran li, on va dire, lwin topografikman. On va dire, fode pa pran li lwin dan enn fason orizontal. Non. Pran li plito dan fason vertikal. Li ot. E an arab, zot apel sa, pa pran li makanan, lor enn distans orizontal, non. Pran li makanatan, vertikalman, ot. Sa liv Allah Taala sa. Valer inestimab, pa kapav konpare. Tilka ayatul kitabil mubin. Verse 3. Natlu, nou resit. Nou, Allah Taala, nou resit. Alayka, lor twa. Min naba'i, de nouvel. Mousa, de Mousa. Wa Firaoun, e Faraon. Bil haqq, an tout verite, li qawmin yu'minoun, lor enn pep ki ena iman, oubien inpe pli lwin, pou ledifikasion, pou montre lagrander de fidel, de zan ki ont lafwa. Natlu, nou, Allah Taala servi nou dan so plas. Me sa nou la, li pa enn nou ki sinifie pliriel. Kan Allah Taala servi nou pou li, li servi li pou so mazeste. Li jalalatihi. Natlu alayka min naba'i Mousa, nou lir, nou resit lor twa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, de nouvel de Mousa alayhi salam, profet Allah Taala, li Rasoul. Nou bizin kone, nou bizin rapel ki tou Rasoul Nabi, me tou Nabi pa Rasoul. Allah Taala, li ena enn Nabi, si sa Nabi la pa gagn enn mesaz, enn liv, enn mesaz tanzib ki atrape, ki touse, kouma Mousa alayhi salam ti gagn Tawret, Isa alayhi salam li gagn Injil, Daoud alayhi salam li gagn Zabour, Ibrahim alayhi salam li gagn bann souhouf. Ena bann lezot ankor ki gagn bann mesaz konkre, materyel. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn gagn Koran. Donk sa bann la, zot Nabi e zot Rasoul. Zot Rasoul parski zot inn gagn enn risala. Tandis ki bann la zot inn gagn risala, selman li pa tanzib. Li pa dan form enn liv, enn tablet, et cetera. Verse 4. Allah Taala dir, "Inna Fir'auna", an verite. Le mo inna, le partikil inna, se enn partikil ki met lanfaz. Harf tawkid wa nasab, e li fors non ki vinn apre li al dan akizatif. Inna Fir'awna. Li pa Fir'awnu, li Fir'awna. An verite, Faraon, ala fil ard. Linn montre li bien arogan lor later. Wa ja'ala ahlaha, e linn fer les habitants de la terre, shiya'a, linn diviz zot dan bann group diferan. Sa mo shi'a. Ekrir li shin, ya, ghin, ta. Samem nou, komineman, letan nou koz kreol ansam, nou dir shia. Anfet, shia, se group. Sa ki kalite group, sa li depann lor ki dimoun pe koze. Me Muawiya ti dir Hussein, radiyallahu anhuma, "Nahnu qatalna shi'atak." Nou'nn touy to bann partizan. Al-Hussein, radiyallahu anhu, dir, "La, bal nahnu qatalna shi'atak." Se nou ki'nn touy to bann partizan. Donk, le mo shia, se partizan. Kote mo signifikasion, li pena okenn atas politik. Se apre sa ki li gagn so bann partikilarite. Faraon ki'nn fer, yastad'ifu ta'ifatan minhum, li afebli enn group parmi zot. Yudhabbihu abna'ahum, li touy zot bann garson. Wa yastahyi nisa'ahum, e li fer eksepsion pou kote feminin. Li touy garson, li les tifi viv, pou bannla viv dan esklavaz. Me Faraon, enn kout koze, ou pou dir Faraon pa ti enn dimoun bet. Me enn kout reflesi, ou trouve ki ti extrememan bet. Tiran, li ti tiran. Koronpi, li ti koronpi. Me bet, nou kapav prouve fasilman ki ti bien bet. Ki ti arive? Sa lepok la, bann dimoun lasosiete ti tre inkline ver lasorselri. E Faraon, parey kouma boukou bann dirizan dan lemond, e ziska aster la osi ena li, zot rod bann soutien avek bann sorsie, bann longanis. Ena ki vre, ena ki fos. Mo dir ena ki vre parski ena ki konn travay satanik la. Ena ki pa konn travay la, li zis nek dir enn de kiksoz pou li gagn lavantaz. Lerla ki ou al trouv enn swadizan sorsie, li dir ou, amenn enn poul nwar, ou dir li, poul nwar, rar, difisil pou gagne. Ebe, si ou pa gagn, amenn lot poul grate. Ou dir li, sa osi mo pe dir ou difisil pou al rod sa. Li dir, be amenn enn poul konzele alor. Savedir, li, li la zis pou gagn lavantaz. Li la pou kamao li. Me apar sa, ena, li enn sians. Ena ki inn aprann li e ki zot exers li dan bann ligne satanik. Donk, li'nn get bann sorsie letour li, Bann sorsie inn dir li, dan Bani Israil, ena enn zanfan garson ki pou ne, ki pou grandi e ki pou detrir twa. Li'nn pran sa serye e li touzour inkline ar sa ki move, li pran desizion pou li touy tou bann zanfan garson ki ne. Dapre li, mo touy tou, me pa va ena personn ki grandi, ki vinn detrir mwa. Parski li pe krwar li pou viv lontan oubien toultan. Parey kan nou trouv bann faraon modern osi ena. Tou laz ena zot faraon. Me dan tou lepok faraon, dan tou zamana faraon, pou ena toultan enn Mousa alayhis salam. Pa mem Mousa, me mem karakter pou ena sa. Allah Taala, tou dan hadis otantik nou trouve, ki Nabi Karim dir, Allah Taala kontign sem, kontign sem bann dimoun ki ena iman, ki pou fer so travay. Sa i ale. E Nabi Karim azoute, bann ki pa kontan zot, pa pou kapav fer zot nanye. Koumsa sa. Allah oule li koumsa. Donk, bann la inn dir li, enn zanfan garson pou ne, pou fini twa, li pran desizion pou li touy tou bann garson ki ne. Lor sa pwin la, li montre so inbesilite lor tablet bien, bien ot. To'nn al get bann sorsie. Me ki to leta despri, Faraon? To krwar zot oubien to pa krwar zot? Toule posib. Nou pran krwar. To krwar zot. Me zot dir twa enn garson pou ne pou detrir twa. Savedir enn garson pou ne pou detrir twa. Touye, pa touye, rezilta pou koumsa. Met li lot manier. Sa ki bann la inn dir twa, swa li vre, swa li fos. De posibilite. Pena trwaziem. Si li vre, si li vre, savedir enn zanfan, garson pou ne, li pou grandi, li pou detrir twa. De ce fait, li initil ki to touy bann zanfan inosan. Sa enn. Deziem posibilite, ki li pa vre. Me si li pa vre, si li pa vre, Faraon boug didio, pou nanye to touy bann zanfan inosan. Savedir dan le de ka, vre ou pa vre, pou nanye to touy bann zanfan inosan. E li'nn touye. Me parski Allah Taala oule ki Mousa alayhis salam viv, Mousa alayhis salam inn viv. E inn grandi dan lakaz Faraon. Letan so mama ti larg li, nou pou trouve dan soura la pli tar, li vinn fini kot Faraon. Madam Faraon ki ti ena iman, Asia, li dir, enn plezir lizie, enn freser lizie pou mwa e pou twa. Apre, pa touy li. An kreol, nou pe dir, pa touy li. An angle, li pou, do not kill him. An franse, li pou, ne le tuez pas, pa tue pas. Parski an arab, li, la taqtuluhu, pliriel, maskilin pliriel. Enn waw avek enn alif fer tou la. Savedir, li adres li a Faraon e tou bann solda ki ena. Enn sel madam. met ar Faraon ar so larme, e li gagn rezon, bann la pa touy li. Plis ki sa, nou pou trouve, kan nou vinn lor la, so mama inn larg li dan dilo, ase lontan li pa ankor bwar so mama. Enn seri nouris ena la, profesionel, ofer li lesin a bwar, li pa bwar. Mousa alayhi salam pa bwar. Ziska ki so ser ki ti vini sou lord so mama, so ser dir, "Eski zot oule mo montre zot enn fami ki pou elve li, ki pou pran li kont bien?" Li dir, "Wi." Li al sers so mama, li amene. Kan amenn so mama, evidaman, li bwar. E lor la mem, sirtou bann zenes, gradie pena travay, oubien pa gradie pena travay, somer, et cetera, bizin mazinn sa bien. Ya Allah, donn mwa enn travay par to zenerozite, donn mwa enn travay kouma to ti donn mama Faraon, mama Mousa alayhi salam enn travay. Ya Allah, par to zenerozite, donn mwa enn travay kouma to ti donn mama Mousa alayhi salam enn travay. Kot li fer saki li bizin fer e li gagn peye pou sa. Tou sa dan Koran. Selman fode ki nou lir avek lespri poze e avek lanvi pou gagn plis. Ar enn prepozision, ar enn azektif, ar enn zanr, maskilin, feminin, ar enn singilie, pliriel, ou trouv boukou diferans, bann trezor. Ya Allah, par to zenerozite, donn mwa enn travay kouma to ti donn Mousa alayhi salam so mama enn travay. Kot li fer saki li bizin fer e li gagn peye pou sa. Enn kikenn dir, "Ah, ena mem sa?" Be ena. Ou pa trouve defwa enn medsin, enn infirmie, enn ners parfwa, li pe travay lopital. Me so vwazin, so fami, so konesans vini malad oubien blese. Li pa pran zot kont. So lapey pa marse. Li fer saki li bizin fer e li gagn peye pou sa. Selman, bizin solid lor dimann dwa. Sa take dwa la, bizin res peze sa. Allah Taala kontan bann ki dimann li. E li pa sinpleman indiferan ar bann ki pa dimann li, non. Allah Taala kontan bann ki dimann li e li ankoler ar bann ki pa dimann li. Sa apel Allah. Sa Khaliq, linik. Me makhlouk, kreatir, parmi ena papa, ena mama. Kreatir, si ou dimann li, li kapav kontan, li kapav indiferan, li kapav ankoler. Mem enn mama, so zanfan tro dimann li, li kapav dir, "Ah, la to pe tro ale ar mwa la." Sa kreatir. Me Kreater, si ou pa dimann li, li ankoler. E Allah Taala, li, dan pwisans, dan grander, dan mazeste ki ena, li met li obligatwar lor nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou nou vinn divan li sink fwa par zour de fason obligatwar. Bann dimoun ki swadizan ena enn ti linflians lor later, depi de lwin, Si ou sinifie, ou dir ou pou vinn get li, avan mem li dir ou, to kone, pa vinn get mwa, hein? Tel limit, tel limit, pa vinn get mwa. Apre sa osi, pa vinn get mwa. Me kan vinn get twa, pa vinn get twa ditou. Tandi ki Allah Taala, li, li fer li, li lasours de tout soz, lasours de tout zenerozite, li fer li obligatwar pou nou vinn get li. Verse 5, dernie bout, verse 4, "إنه كان من المفسدين", Faraon, li ti parmi bann tiran, bann koronpi. Verse 5, Allah Taala dir, "نريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض." Nou, Allah Taala, nou le akord faver a bann ki ti feb lor later. "ونجعلهم أئمة", nou fer zot vinn sef, nou fer zot vinn imam. "ونجعلهم الوارثين", e nou fer zot vinn bann eritie de later. Tou propriete ti pou Faraon, nou pou tir tou ar Faraon, nou pou donn ar bann ki ti pov, bann Izrael an lokirans. "ونمكن لهم في الأرض", e nou pou rafermi zot lor later. "ونري فرعون", e nou montre Faraon, "وهامان", e Haman, "وجنودهما", e zot bann solda. Samem zot lafors, sa dir sa. "منهم ما كانوا يحذرون", sa ki zot ti pe per. An lokirans, sa bann Izrael. Bann ki zot ti pe oprime, ti pe fer domine. Zot ti pe per sa bann la, nou pou fer samem realize. Nou pou fer sa realize lor zot. Koran, li mansionn bann kiksoz ki'nn pase, li mansionn leprezan e li mansionn fitir. Nou rakont twa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, an lokirans pou nou osi, nou rakont twa koumsi to ti prezan, koumsi to ti temwin. Lafors dan deskripsion ki Allah Taala done, an arab apel sa quwwat at-ta'bir, la force de la description. Dekrir enn kiksoz, dimoun ki ekoute la, ou a dire li trouv sa vivan divan li. Nou ramase egalman dan sa sink ayat ki nou'nn fer la, dan sis ayat la, e deza nou trouv danze ki ena dan lavantardiz. Lakreatir ki'nn manifeste premie vantardiz, se Shaytan. Tandir li fer sizda pou Adam alayhis salam, li pa fer. E li dir, "Mwa, mo meyer ki li. أنا خير منه. أنا خير منه." Trwa mo. Trwa mo ki, ou a dire, reprezant koumansman destriksion, kontiniasion destriksion, destriksion ziska so dernie bout. Kan kikenn dir, "Mwa, mo meyer ki twa, mwa, mo meyer ki li." أنا خير منه. To'nn kre mwa ar dife, to'nn kre li ar lapousier. E nou remarke ki Allah Taala dir li, apre ki Allah Taala pous li, Allah Taala dir, "To pena pou montre okenn sign vantardiz." Nou remarke egalman, an konklizion, laper ki Faraon inn nouri dan limem, enn laper initil, e fondamantalman, li finn met li dan pozision lennmi Allah, li met li dan pozision dezobeisans Allah Taala. Epi, si nou bizin repete avan nou termine, de tou tan, ena bann tiran. Ena enn letan ki Allah Taala inn permet zot zwir, roule. Me kan ariv pou termine, terminn an plas. Kouma Allah Taala oule ranvers sitiasion, li ranvers li an plas. Pena okenn repi. Nou pe aret la pou zordi. Nou dimann Allah Taala dwa ki li protez nou kont koufr, kont shirk, kont dezobeisans, kont bann fitna. E nou dimann Allah Taala dwa ki li fer nou mor avek iman. Ki li pardonn nou tou nou bann pese, bann ki nou kone, bann ki nou pa kone, bann ki paret, bann ki kasiet. Ki li sanz nou bann pese an bonn aksion, ena zis li tousel Allah ki kapav fer sa, e nou dimann avek zis li tousel. Ki li sanz nou bann pese an bonn aksion. E nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan zot dimande, dimann Al-Firdaus. An obeisans a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou dimann Allah Taala Al-Firdaus. E pou li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn dir nou, zot mo oummat, dimann pou mwa Al-Wasila. Al-Wasila, bann inn dimann li, ki ete sa, ya Rasoulullah? Li dir sa, li enn plas inik. Enn sel serviter Allah Taala pou gagn sa. E mwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo gard lespwar pou gagn sa, zot mo oummat, dimann sa pou mwa. Donk, vwala ki fer. Nou dimann Al-Wasila pou nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E par sa, nou kapav gagn ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer shafaat pou nou dan enn zour tre difisil. Enn dimoun ti pe dimann dwa enn zom, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn tann li, li dir, mo konn enn kiksoz ki si li dir, Allah aksepte so dwa. Bann la dir li, ki ete, ya Rasoulullah? Li dir, si li dir amin apre so dwa. Savedir noumem dimann dwa, noumem dir amin. Allahumma amin. Apre sa, anvoy daroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد. من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وفاطمة والحسن والحسين وحمزة والعباس وابنه رضوان الله عليهم أجمعين. وأمهات المؤمنين رضوان الله عليهن أجمعين. والمهاجرين والأنصار من الرجال والنساء والأولاد والبنات رضوان الله عليهم أجمعين. والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله عليهم أجمعين. كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kone ki preferab